Hay momentos que nunca olvidamos. La primera vez que cruzamos una puerta sin saber exactamente qué nos esperaba del otro lado. ¿Recuerdas la primera vez que llegaste a la U? La primera clase o día de trabajo, lleno de expectativas, preguntas y sueños que aparecen cuando estamos a punto de empezar algo nuevo. Como cuando siembras un árbol por primera vez, el paisaje no cambia de golpe. Al principio es solo una pequeña raíz buscando su lugar en el mundo. No hay certeza de cuánto va a crecer, pero sí la confianza de que un día se convertirá en un bosque. Y así comenzó nuestra historia, hace 49 años, con la unión de 24 médicos sembrando el primer árbol que marcaría el inicio de nuestra universidad. No podían saber cuántas vidas pasarían por aquí, cuántos profesionales se formarían, ni cuántas historias comenzarían a escribirse. Desde entonces, poco a poco hemos crecido. Pasaron generaciones, cambiaron los espacios, creamos nuevos caminos, nuevas facultades, formas de aprender, de enseñar y de encontrarnos. Pero no solo creamos, también vivimos, porque una universidad no se construye solamente con edificios, también se construye en los días comunes, en las rutinas que terminan volviéndose recuerdos, en el café de la mañana, en el salchiqueso frente a Don Perro, en quienes nos saludan cada día, en quienes enseñan, en quienes aprenden, en quienes investigan. Y entonces entendemos algo, que una universidad vive en las historias que guarda. Por eso, cuando hablamos de la Universidad del Bosque, cada uno cuenta una historia diferente, pero todas terminan encontrándose en el mismo lugar. Porque nunca ha sido la historia de una sola persona, ni la de una sola generación. Es la historia de todos los que han pasado por aquí. Y mientras recordamos todo lo vivido, alguien está entrando hoy por estas puertas. Porque después de 49 años, todavía hay muchas primeras veces por vivir. Seguimos trabajando por una cultura de la vida, su calidad y su sentido.